Chant de Amor o Sintang Kayanakan, sinulat na ning poeta Diosdado Macapagal. Ekubalo anong bakit tutura na kang palasintan. Nung alakayan tiwaring sawi na ako kapalaran. Era kaburing miwani kening kakong panimanman magkang mabiku ko palad at emo na ako tatangan. Pangaluluan ko ring balang taong kekang pakisabihan at detang kaluguran mo. Tutuko lang kaluguran. Kining talise lugod kuburi kong salpantayanan, melalanging pamalasinta para kamong pakamalan. Ekulalo ning pili mo ating pamikandayuta. Ingas sarili mong lalon kuwing ako palsintan taka. Agiang metong kupangari at sakop da kamong mura, ibuat da kaking kalukan at sampanan timong reyna. O ako itang pulupi. Ika metong kang prinsesa. Kailian mo kunong puri mo, malasinta ko mo rin keka. Anting ambun iba't bapo ami lapit king sampaga, makaniyan takang luguran. Agyang nano kot nano ka. Neng masalayang pulananting malablabiang sulu. Ating iya atuking sinag na maligayayang mantilo. Agad na nakangukulan. At pigaglasaning saluing miyabe katang lumuyon, misasabi, mipamiru. Karing tala na ning arden, karing sampagang masamyu, o king lele na ning ilog malinot, mitutundo, at luklukatang painawaking masalilo nga bangko, bakong luntong ikaske ka, ing sintaning kakong puso. Panwalan mong inginaawa, kingisip ko iya mapie. Nung kay nga sisimpan at tipok ning pamibule. Kumaliyaring matudtod maninap na numang paage, nung kaying talo rading tagimpan kong makule. Ating kutug ning puso ko sumalang enakambe, ing nasang isukol takang matalik karening takde. Nung iniyasa kining biye kuinawa kang mamalale at kabudtikusan mo ko. Ing biye kumuli niyang pangke. Ngening luluguran takang makaniyan. Tapat. Tibupos. Mila ko kamatayan, megawa akong antimong Diyos. Inadaratang man kakuing maliyari pang matakmos, inginawa kong magiyuyuking bieligaya ng pupus. Kingasepo na ning panawon, nuwing sabla papalahos. Iyay nga sakin kong timbulan kingalang patadayakos. Nunya kining tamtam ko. Eng biye ko ene mapupos.
tapot maliaring mateko. Ining katawa na may nasumukuyaking panahon at tahimik neng pitasa. Tapoting tulang piniyemo manatili at ematda. Papangluwa na yat sesen paing maremla kong pangkala. Kingawon ko tumupula ring sampagang mamalita. King palsintan takamurin. King karinan kong payapa. Ating altowas laganing kutkutan kong maputla. Bantili ka nampon tipok. Eng sentako. Kabang kaapa. Nung sakali ika namaning munang mateka na ako. Italakad keng baleko siping naning kutkutan mo. Kanita barakang banten. At neng talom dumiyeng iyato takaping palda sa silim at kailangan mga diiko. Siklauran keng kekangahon. Maging altar keng mayupo. At kabang pangadira ka tumulo ka ring matako ing luwanan nining pagasalbat anting panal ko nga maano kingagiyang kapunakamo malkamo ring tilikako karing maldang katatagan na nung nuko mi papalpal masiglala pangagani. Lapis-lapising parangal. Mistulangan ni kako. Nung karing tawong makapal bukod mo na mo nga layo. Atera ka atatangal. Palamo dili-dili ko bisa kong makomarapal nung alaka karing tawong sisimen kong tunggal-tunggal. Tapot nung mipahin takon at ikang apiring takal. Agyang sidsad king kalukan. Kakuwan timong karnapal. Nung mapikuwing sintata. Manese kong pusong hamak. Malagas ka ring pesni kuwit ang luwah kong patak-patak. Ala na akong apilasan nune pawanang masalpak. Kalinguan ko na yung timan suno ka ako ing sagakgak. Ala nang wili ka na ako ing mikakalat. Apilak karing penging makipulan lalo na akong mipapakiyak. Paniyawad ko kang bathalaya rin itang mipahamak. Ang wanan na akong maranon. Ban mapupus na ako sinta. Uli na ning kalukan kunungat kuwatamang miyaptas. Ingtasan mo kakaluluan kabiyayang kolerosas. Dakal ka pa magkasakit. Titak mo wing tulang aplas. Dumanop ka pa marahil nung sakaling itamiras. Ing kulang mong kapasnawan iganap kong sintang wagas, king tanop mo ring o mako panapla ko balang oras. Aplusan ko king panirugitang luwang pinutil perlas, at hiyang maging pipandyan mo. Ing lugod kong kukupas. Patalakad takang balelele ng libis ning bundok. Liputad na ning tayatan siping ning malino sa awog. Dingban sa karin lakawe. At malambis mipanuktok kabangi kalileyawang manayakang makaluklok.
at maging alipan mo ko. Panesera ka mo manok. Kumusal ko king sakulan king kanawan pakang mipok. At potang ulyan tanaka. Pawas tutulo king buntok mipahid nganing pagalko. King sagana mong pulosok. Milalablabi ang bulan, makawili ing salana. Kilap-kilap laring patuwinan ting magayot mata. Dingayop biasa lang dalit. Ding pipit babo saresa, ding denas baboring luyusan tinlangyam pangakanta. Ding sampagang mga bangluing karelang pangesnawa, bisayang palingambon king kantungan ning rosa. Tiitila ring amano ning tapat kong sintakeka, kanita ba mo nga palo, ikang piyeko at kaladwa. Palasintan takairog kuyang kekang pakayasahan, hanggang mamagos ladanumding sapayat kailugan. Imapawi nga sintako hanggang atin kong babalwan, kaya nakan na pa'y lupig, pa'y matiking kapalsintan. Hanggang atin mong sampagang tutubo ka ring tanaman, hanggang atin mong manyali ayop ka ring kapundukan, hanggang ining palining biye mamagos kining katawan. Bukod mong ining sinta ako, manakit kamatayan.